Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Пурне те ӑшӑ салам! Паянхи уҫӑ калаҫӑва эпир Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен ассоциацийӗн ертӳҫине, Чӑваш Республикинчи тава тивӗҫлӗ учительне Геронтий Никифорова йыхравларӑмӑр. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Геронтий Лукьянович ӗнтӗ пирӗн телекуравҫӑсем валли ыйту хатӗрлесе килтӗр пуль? Паллах, паллах. Тӳрех паллаштарӑр хӑвӑр ыйтӑвсемпе. Ну, хисеплӗ куракансем, кӑҫал чӑвашсен паллӑ драматургӗ Федор Павлович Павлов ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитет. Вӑл ҫырнӑ драма тӑрӑх спектакле лартнӑ. Анчах ҫав спектакле лартни пӗрремӗш хут кӑҫал миҫе ҫул ҫитет? Парне мӗнле пулӗ-ши? Парне, паллах, пирӗн паллӑ Василий Николаев пурнӑҫӗпе ҫырнӑ кӗнеке ман алӑра. Ҫак кӗнекене эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ ӗҫтеше парнелетӗп. Парни паха, чаплӑ, ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн пата чи малтан, пуринчен те малтан тӗрӗс хуравпа шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Унсӑр пуҫне эпир уҫӑ эфирта ларнӑ май эсир пирӗн хӑнана хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр, кӗтетпӗр. Геронтий Лукьянович каларӑмӑр ӗнтӗ, эсир Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи. Ҫапла. Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнче, сӑмахран, физика вӗрентекенсен, хими вӗрентекенсен пӗрлӗхӗ ҫук, математика вӗрентекенсен те ҫук, анчах та чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен пур пӗрлӗхӗ. Вӑл питӗ кирлӗ тенине пӗлтерет апла пулсассӑн, ҫапла-и? Паллах, Чӑваш наци конгресӗ хальхи самана таппинче вӑл чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен пӗрлӗхне йӗркелеме шутларӗ. Чӑнах та, вара халь пирӗн вӗт-ха конгресс президенчӗ Валерий Клементьев унпа эпир калаҫнӑ хыҫҫӑн ҫапла шутларӑмӑр. Айтӑр-ха, конгресс ҫумӗнче Раҫҫей шайӗнчи чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен пӗрлӗхне йӗркелес. Хӑҫан пулчӗ вӑл? Вара ҫав пирӗн ӗҫӗ пулӑмӗ вӑл ака уйӑхӗн кӑҫал вунулттӑмӗшӗнче Илья Николай Ульянов ячӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ҫак конференцие пуҫтартӑмӑр. Малтан кирлӗ пулман-им кунашкал Кирлӗ пулнӑ. Паллах, ҫав чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекен ассоциацийӗ вӑл Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерстви ҫумӗнче пурччӗ вӑл. Унта кашни предметпа ҫав пӗрлӗхсем пурччӗ. Ҫав пӗр вунӑ ҫул каялла хӑй ӗҫне пурнӑҫларӗ тесе пӗлтерчӗҫ те, вара пирӗн чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен пӗрлӗхӗ ӗҫлеме ну, пӑрахрӗ тесе калас килет манӑн. Апла вунӑ ҫул ҫав пӗрлӗх пулман ӗнтӗ. Паллах. Анчах эпир ҫав ӗҫе туса пынӑ, ҫав ӗҫӗн пахалӑхӗ пысӑкахчӗ пирӗн. Ӗҫӗ мӗнлерех, мӗнле яваплӑх сирӗн ҫинче? Паллах, ҫак пӗрлӗх вӑл республика шайӗнче кӑна мар, республика тулашӗнчи чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсен ӗҫӗ-хӗлне пӗлсе тӑрасси, вӗсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парасси тата... Сӑмахран, мӗнле пулӑшу? Вӗсен ӗҫне ӗнтӗ ӗҫлекен ҫын ӗҫлет вӑл, хӑй ӗҫне пӗлсе ӗҫлет тата. Эсир пӑхса тӑнипе мӗн улшӑнать? Мӗнле ӗҫ тума пултартӑр ҫак ассоциаци йӗркеленнӗренпе? Ҫак ассоциаци йӗркеленнӗренпе эпир кивӗ кӗнекен пахалӑхӗ ятлӑ ирттертӗмӗр акци. Ҫав шкулсенче чӑваш чӗлхипе литератури кӗнекисене эпир пухрӑмӑр та конгреса, вӗсене эпир республика тулашӗнчи шкулсене ӑсатрӑмӑр. Ку пӗрре. Унтан тата эпир ирттертӗмӗр Чӑваш Республикинче паллӑ ҫынсен ячӗпе хӑйне евӗрлӗ викторина. Ҫав викторина икҫӗр ытла шкул ачипе ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Ҫав ҫамрӑксем йышӗнче республика тулашӗнчи шкул ачисем ачасем те пулчӗҫ. Паллах. Халь вара кӗҫех эпир так августӑн 22 23-мӗшӗнче Чӗмпӗре тухса каятпӑр. Чӗмпӗрти чӑваш чӗлхипе литератури вӗрентекенсемпе тӗлпулу ирттеретпӗр. Вӑл та ҫак пирӗн пӗрлӗхӗн ӗҫӗн пӗр пайӗ. Телекуравҫӑсем халех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Тен, сире вӗсем ыйту парасшӑн пуль, хатӗр тӑрӑр хуравлама. Тен, тӗрӗс хурав. Итлетпӗр сире. Эсир уҫӑ эфирта. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Тӗрӗс хуравне парса пӑхасшӑн. Тӗрӗсех пулӗ-ши? Тесе каласшӑн. Мӗнле? Пӗремӗр ҫӗр ҫул. Тӗрӗс. Чӑнах та ҫак Ялта спектакль лартни кӑҫал раштав уйӑхӗнче 100 ҫул ҫитет. Ӑҫта тата кам лартнӑ ӑна? Ҫавна хуравлаймастӑр-и? Хуравлама пултаратӑп. Пӗрремӗш декабрьте лартнӑ ӑна. Етӗрнере. Режиссерне асӑнаймастӑр-и? Ой, ун пеккинех пӗлсе каяймастӑр. Сирӗнпе те паллашасчӗ. Сире, сире час-часах куракан Петр Васильевич, комсомольскисем. Ӑнлантӑмӑр, ӑнлантӑмӑр. Паллах, эпир пӗлетпӗр. Эсир ирхи тӗпелте пӗрре мар парне ҫӗнсе илнӗ, килсе илетри пӗтӗм парнине? Вӗсем пирӗн кунта специальнӑй мӗнре упранса пыраҫҫӗ. Ӑҫта? Полка ҫинче. Ятарлӑ ҫӳлӗк ҫинче пуҫтарса пыратӑр апла ирхи тӗпел парнисене. Эппин, парнине те пӗр хут кӑтартатпӑр. Геронтий Лукианович аллинче вӑл ҫакӑн пек паха кӗнеке. Василий Николаев ӑсчахӑмӑр чӑваш историне тӗпчекен ҫырнӑскер. Питӗ кӑмӑллӑ. Тавтапуҫ ҫав пек пысӑк парнешӗн. Саламлатпӑр. Килсе илер Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта. Халь ӗнтӗ пирӗн урӑх ыйту та ҫуккӑ. Эппин, телекуравҫӑсенчен эпир ыйту кӗтетпӗр. Хӑвӑр ыйтусем парӑр. Мӗн ыйтса пӗлес килет ҫак самантра сирӗн пирӗн хӑнаран. Геронтий Лукианович, эсир каларӑр, Киеве кӗнекесене республика тулашӗнче вӗрентекенсем патне ҫитертӗмӗр тесе. Вӗсем патӗнче хальччен чӑвашла вӗрентекен учебниксем, вӗрентӳ кӗнекисем пулман-им е вӗсене кивви те тивӗҫтерет-и? Пирӗн патра пӑрахӑҫа тухни е эпӗ йӑнӑш ӑнланатӑп-и? Ман ӗнтӗ кивӗ кӗнеке тесе те калас та килмест. Шкулсенче пирӗн Шупашкар хулин шкулӗсенче хӑш-пӗр чӑваш чӗлхи литература кӗнекисем нумай. Вӗсен нумаййипе пире вӗсем пама килӗшрӗҫ. Ҫак кӗнекесем паянхи ҫак федеративлӑ патшалӑх стандартне тивӗҫтерекен кӗнекесемех. Ҫавӑнпа вӗсене эпир вӗсене республика тулашӗнчи шкулсене ӑсатас терӗмӗр. Эсир тата калама пуҫларӑр ака уйӑхӗнчи темле канашлу пирки. Ҫапла. Пӗлесчӗ, ҫав канашлура эсир мӗнле йышӑнусем тӑвайрӑр? Унтанпа вӑхӑчӗ иртрӗ темелле, ҫур ҫула яхӑн. Ӗҫӗ пулса пырать-и? Паллах, тӗрӗс ыйту. Ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче эпир Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пысӑк конференци ирттертӗмӗр. Ҫак конференцие чӑваш, Тутар, Самар, Пенза, Эрӗнпур, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш чӗлхипе литературин 100 ытла ӗҫтеш пухӑнчӗ. Ҫав пухӑннин тӗллевӗн те вӑл хамӑра халь пӑшӑрхантаракан чӗлхе ыйтӑвӗ. Мӗнлерех ӑна татса парасси пирки калаҫрӑмӑр. Паллах, ҫав аслӑ канашлӑвӗн тӗп пӗлтерӗшӗ вӑл йышӑну вара пулчӗ. Эпир резолюци йышӑнтӑмӑр. Ҫав тӗп йышӑнӑвӗсенчен пӗри вӑл чӑваш чӗлхипе литературине шкулсенче виҫӗ сехетрен кая мар вӗрентесси. Ку пӗрремӗш тӗп йышӑну. Иккӗмӗш йышӑну ҫав чӑваш ачисем валли Шупашкарта пултаруллӑ ачасем валли гуманитари лицейӗ кирлӗ тесе йышӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн... Мӗнле гуманитари лицейӗ вӑл? Ҫав вӑл Астӑватӑр пуль, Шупашкарта пирӗн Герман Лебедев ячӗллӗ Чӑваш наци лицейӗ 30 ҫула яхӑн ӗҫлерӗ вӑл. Ҫапла унта эсир чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентрӗр шӑпах. Ҫапла, ҫав шкулӑн, мӗнле калас, пахалӑхӗ пӗлтерӗшӗ пысӑкчӗ. Пирӗн ҫав лицейран вӗренсе тухнӑ ачасем халь республикӑн тӗрлӗ вырӑнӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Вот сирӗн патӑрта та Вероника Павлова, Венера Енейкина е, калӑпӑр, Чӑваш кӗнеке издательствинче ача-пӑчан тӗп редакторӗ Ольга Васильева, вӗсем пурте лицейре пӗлӳ пухнӑ. Халь вӗсем ҫав чӑвашлӑхшӑн, литературӑшӑн, чӗлхешӗн вӑйне хурса ӗҫлеҫҫӗ. Мухтанатӑп эп вӗсемпеле. Ҫапла Геронтий Лукьянович тӳррипе каласассӑн, шухӑшласа пӑхсан, сире ӑннӑ Мӗншӗн тесен республикӑра шанӑҫ пама пултаракан пултаруллӑ ачасене янӑ вӑл вӑхӑтра Шупашкарти лицей-интерната. Ҫапла. Вӗсем интернатра пурӑнса чӑваш чӗлхине сирӗн патра тарӑннӑн вӗреннӗ. Пурте сӑвӑ виҫисене алла илнӗ, сӑвӑ ҫырма хӑтланса пӑхнӑ. Хӑтланса пӑхни ҫеҫ мар, нумайӑшӗн ӑнӑҫлӑ сӑвӑсем пулса тухнӑ, конкурссем ирттернӗ. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Чи пултаруллисем сирӗн алӑра пулнӑ та, эппин, Тепӗр хут калатӑп, питӗ ӑнӑҫлӑ вӗрентекен эсир. Петро Мальвина. Аталантармалла-ҫке-ха. Ага. Вот Елера Петро Мальвина, халь мӗнле вӑл хастар ӗҫлет. Е вот ҫамрӑксен хаҫатӑн тӗп редакторӗ Ирина Алексеева. Вӗсем вӗт-ха пурте ҫав эпир тата мӗнпе савӑнатӑп. Чӑваш халӑх. писатель Георгиевич Красновпа эпир пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Вара вӑл та пирӗнпе ҫыравҫӑ пулнӑ пирких, анчах вӑл шкул ачисемпе ӗҫлесе чылай пысӑк ӗҫсем турӑмӑр. Астӑватӑр пуль, вунпилӗк хут ирттертӗмӗр ҫамрӑк поэтсен, писательсен букварьтен илем литературӑна ҫити конкурс. Вот вӗсем, паллах, паян ҫав конкурсӑн пахалӑхӗ шкулта ӗҫлекен е ытти ӗҫре ӗҫлекен ӗҫсенче курӑнать. Апла пулсассӑн эсир ҫав лицея мар пулсассӑн та гуманитари шкулӗ тетӗр-и-ха? Ҫапла. Уҫасшӑн, ҫапла вӗт? Ҫав гуманитари Уҫма май килӗ-ши? Йышӑнса хӑварма пулать тем те. Хут чӑтать теҫҫӗ. Анчах та пурнӑҫа кӗртме пулӗ-ши ҫак тӗллевсене, ӗмӗтсене? Эп шутлатӑп, Пӑхӑр-ха, пушкӑртсен, тутарсен, ҫармӑссен ҫавӑн пек шкул пур. Апла пулсассӑн чӑваш халӑхӗн те ҫав пултаруллӑ чӑваш ачисен шкулне пурнӑҫа кӗртме, йӗркелесе уҫма пулатех. Эп шутлантарӑп ҫав шкулта пӗр икҫӗр ача вӗренмелле. Ҫав икҫӗр ачана тӗрлӗ енлӗ калӑпӑр, сӑв ҫырма хӑнӑхтарасси кӑна мар, ытти предметсене тӗплӗн вӗренсе пултаруллӑ ҫынсем тума пулатех. Паллах, вӗсенчен поэт-писатель пулмасан та тухтӑр та пулма пултараҫҫӗ вӗсем, инженер та вӗсем, пур ун пек пирӗн лицейра вӗренсе ачасем. Шутласа пӑхсассӑн вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте нимле нухрат укҫа-тенкӗ пулман вӑхӑтра Яковлев пуҫне кӗнӗ тӗлӗнмелле пурнӑҫлама май ҫук пек туйӑнакан гениллӗ шухӑш. Вӑл чӑвашсене ҫутта кӑларма пуҫланӑ хӑй тӗллӗн хӑйӗн пӗлӗвӗпе, хӑйӗн укҫи-тенкипе тата тус-юлташӗ урлӑ май тупса. Паха. Эпир паянхи кун ҫителӗклӗ пурнӑҫпа пурӑнакан ҫӗршывра ниушлӗ пултараймӑпӑр ҫак шкула та пулин ытти халӑхсемпе тан уҫмашкӑн. Пӗррехинче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каланине астӑватӑп. 2023 ҫулта ҫавнашкал шкул уҫма шутлатпӑр тени аса илтӗм халь. Апла пулассан ҫав республика Пуҫлӑхӗн, мӗнле калас, шухӑшлавӗнче те пурри вӑл мана савӑнтарать. Ахальтен мар тата вӗт-ха халь вӑл ҫум программа йышӑнчӗҫ чӑваш чӗлхипе литература аталантарас енӗпе. Ҫанта вӗт-ха укҫин та нумай уйӑрнӑ. 23-мӗш ҫул тенӗрен ҫитес ҫул шӑпах Раҫҫейре йышӑннӑ педагогсемпе наставниксен ҫулталӑкӗ тесе. Ҫапла вӗт? Ку, мӗнле калас, ҫилӗсем пире юрӑхлӑ вӗреҫҫӗ. Питӗ тӗрӗс. Марина Федоровна, эпир кӑҫал Раҫҫей Президенчӗ ҫавӑн пек йышӑну тунӑшӑн тӗлӗнмелле савӑнтӑмӑр. Килес ҫул учительсем те пӗр е вӗрентӳҫӗсен ҫулталӑкӗ пулни вӑл пирӗншӗн телей. Мӗншӗн апла калап? Мӗншӗн тесен пирӗн конгресс та ҫав ӗҫе кӑҫал хутшӑнса ҫавӑн пек сӗнӳ шутлама пултарчӗ. Мӗнле сӗнӳ-ха вӑл? Пирӗн халӑх учителӗ ятлӑ ят ҫуккӑ, хисеплӗ ят. Вара пирӗн конгресс йышӑнӑвӗпе эпир ҫӳле влаҫсем патне хут тӑратрӑмӑр. Айтӑр-ха ҫавӑн пек халӑх учитель ята республикӑра йышӑнар. Кам тивӗҫет вара ӑна? Паллах, енчен те... Мӗнле ҫынсем тивӗҫеҫҫӗ? Вӑл стажран килет-и е мӗнле предмет вӗрентнинчен килет-и? Ҫук пуль. Вӑл, паллах, питӗ пултаруллӑ. Предмета юратать кӑна мар вӑл, ҫав тӗрлӗ ӑмӑртусенче, пултарулӑх ӑмӑртусенче, тӗрлӗ ҫавӑн пек шайлӑ пысӑк кӑтартусенче хӑйне кӑтартма пултарнӑ вӗрентекен пултӑр вӑл. Паллах, Геронтий Лукьянович, паянхи вӗрентекенсем пирки шухӑшласассӑн вӗсем хут ӑшӗнчен тухаймаҫҫӗ. Вӗсен конкурссене хутшӑнмалла, мӗншӗн тесен ыйтаҫҫӗ вӗсенчен, ачасене явӑҫтармалла. Хӑҫан вара предмета вӗрентмелле унчченхи пек? Хӑҫан вӗсене тӗрӗс пурӑнма вӗрентмелле? Хут ҫине хут. Ҫавӑнпа унта темле майӗсем пирки, меслечӗсем пирки питӗ тарӑннӑн шутламалла пек туйӑнать мана. Паллах, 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 паллах. Портфолио пуҫтарнипе мар. Паллах, паллах. Муна ӗнтӗ паллах халӑх та пӗлмелле ҫав вӗрентекене. Хӑй пултаруллӑ пулнипе вӑл пур мӗнре те палӑрмаллах ӗнтӗ. Тата ҫакна ман палӑртса хӑварам-ха. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ҫӗрпӳ районӗн опытный шкулӗнче чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенсен тата шкул директорӗсен форумне ирттерчӗ. Форум. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче иртрӗ. Ҫав форум хыҫҫӑн вара пирӗн вӗренӳ министерстви хӑйне евӗрлӗ хушу кӑларчӗ. Ҫав хушӑва вӑл. хула тата район шайӗнче вӗрентӳ пайӗсене ҫитернӗ. Ҫав хушӑмре хушӑра чӑваш чӗлхипе литература вӗрентессин виҫӗ сехетрен кая мар тенӗ. Паллах, питӗ лайӑх вӗт-ха вӑл. Ҫак пурнӑҫа кӗрет-и? Эп шутлатӑп пурнӑҫа кӗретеп. Мӗншӗн тесен... Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче. Ак ӗнтӗ эпир кӗҫех вӗренӳ ҫулне пуҫлатпӑр. Ҫак август уйӑхӗн вӗҫнелле иртмелле шкул директорӗсен конференцийӗ. Ҫавӑнта ҫав ыйтӑва тепӗр хут пӑхса тухаҫҫех. Ыйтӑва эп шутлатӑп ҫирӗплетсе хӑвараҫҫех. Эсир ҫак енӗпе ЧНК ҫумӗнче ӗҫлесе пыратӑр пулсан тӗрлӗ ыйтӑмсем ирттерет-и, халӑх хушшинче пулатӑр-и, вӑл темле анализ тӑватӑр-и, мӗн пулса иртет ҫамрӑк ашшӗ-амӑшӗпе, мӗншӗн вӗсем тӑван чӗлхене вӗрентесшӗн мар? Ниушлӗ вӗсем айван тесе шутлаҫҫӗ хӑйсен ачисене? Чи малтан вӗт-ха тӑван чӗлхене пӗлмелле кирек мӗнле халӑх ачин те. Ун ҫинче вара ҫав никӗс ҫинче ытти чӗлхесем купаланаҫҫӗ. Пилӗк чӗлхе вӗренме пулать, вуннӑ вӗренме пулать, анчах тӑван чӗлхене пӗлмеллех. Вот эп хам шкулта 30 ҫул ӗҫленӗ май ҫакна калатӑп. Икӗ-виҫӗ чӗлхе пӗлекен ҫын ҫав патшалӑх экзаменне ытти халӑх ачисенчен чӑваш ачисем лайӑхрах тытнине палӑртсах паратӑп. Ҫӗр балл пухатчӗҫ. Апла пулсассӑн ҫав темиҫене чӗлхене пӗлни вӑл ҫав мӗнле калас пӗр-пӗр ыйтӑва тӗлленнӗ тишкерме пулать. Ӑна вӑл тӗрӗс хуравлама пултарать-и? Яковлев сӑмахне аса илме тивет. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс. Чапла. Алланса, асланса пырать ӑс эппин, пуҫ мими. Паллах, паллах, паллах. Аталанса. Вуна илтерсе каларӗ, ҫав ачан пӗр чи малтанах тӑван чӗлхене тӗплӗн пӗлмеллех. Эпир ӑна, паллах, паянхи пурнӑҫра кирлине пӗлетпӗр-и тата хамӑр ҫавӑншӑн тӑрӑшатпӑр та. Геронтий Лукьянович, сирӗн патра, сирӗн ассоциацире ҫамрӑксем пур-и? Эп пӗлетӗп, куратӑп, ҫамрӑксем кӑсӑкланаҫҫӗ. Кирек мӗнле сферӑра ӗҫлекенсем те тӑван чӗлхе шӑпи вӗсене шухӑшлаттарать. Вӗсем вӗт-ха сирӗн ӗҫе малалла тӑсакансем. Шанчӑклӑ яш-кӗрӗм пур-и сирӗн ҫумӑрта? Пур, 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 пур. Халӑх хушшине тухса ҫӳреҫҫӗ-и? Е интернет урлӑ ҫеҫ тытса пыраҫҫӗ ҫак яваплӑха ӗҫе? Вот тӗслӗхрен илер-ха. Шупашкар хулин хӗрӗхмӗш шкулӗнче Степанов Александр Марсович. Ҫапла пӗлетпӗр пирӗн патра та пулнӑ, сире те тав тӑвать вӑл тата Раҫҫей шайӗнчи вӗрентекенсен ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнтерет. Вӑл лицейра музыка класӗнче хӑй вӑхӑтӗнче вӗренчӗ. Хайхи ман патра пычӗ те Геронтий Лукьянович, эп тет чӗлхене вӗренесшӗн тет вара пӑхӑр-ха вӑл. Ҫав музыка класне вӗренекенскер тӑван чӗлхене тӗплӗн вӗренсе вӑл патшалӑх университетне вӗренме кӗчӗ те халь вӑл Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче ҫӗнтерсе пырать. Чӑваш чӗлхи вӗрентсе. Сӑмах май каласассӑн, Шупашкарти хӗрӗхмӗш шкулта ҫак Александр Марсович Степанов ӗҫлекен шкулта эпӗ суннӑ тӑрӑх пин те икҫӗр вӗренекен тет. Ҫапла. Вӗсем пурте чӑваш чӗлхи суйласа илнӗ тет. Хӑй каларӗ. Питӗ тӗрӗс. Мӗншӗн ҫак тӗслӗх ытти шкулсемшӗн пулмалла мар? Вӑл шкулта эп час-часах пулатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл шкулпа эпир туслӑ. Вот. Мӗншӗн тесен ҫав шкулта шкул директорӗ те, вӑл хӑй чӑваш, ҫав кирлине туйса тӑрать. Тата кадет класӗсенче те тӗлӗнсе каймалла чӑваш чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Апла пулассан вӑл мӗнрен килет, паллах, ҫав шкулта ӗҫлекен вӗрентекенсем, учительсем ашшӗ-амӑшӗсемпе тӗплӗ ҫыхӑнура тӑраҫҫӗ, вӗсене пухса ӑнлантараҫҫӗ. Тата ачасене кӑсӑклантарса ямаллах интереслӗ уроксем ирттереҫҫӗ. Ҫапла Шел пулин те пирӗн кӑларӑм эфир вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ темелле питӗ хӑвӑрт яланхиллех. Анчах та эпир, хисеплӗ телекураҫӑсем, сире кӑштах та пулин шухӑша ятӑмӑр пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн тӑван чӗлхене вӗренесси вӑл йывӑр ӗҫ мар. Тӑван чӗлхепе калаҫмалла ачасемпе, мӑнуксемпе йывӑр-и ҫак? Пӗртте йывӑр мар. Тӑван чӗлхепе ҫырмалла интернетра, паллах. Сӑмахран, мӗншӗн ҫырас мар? Унсӑр пуҫне тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесене вуламалла. Питӗ ансат. Ҫакӑнпа хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пӗрле пулнӑшӑн тавтапуҫ сире, ӑнӑҫлӑ, илемлӗ кун сунатпӑр. Тепӗр ытларикунччен сывӑ пулӑр. Тавах.